riloggio riloggio kree curami dai pura no non lo curare kree se lo curi no kree Per favore, per favore, Kree, Kree Kree, cura me, cura me Cur, Kree, curalo Ma perché? Sei un coglione No, non ho abbandonato Ma quanto? Due ore, per due ore Vi ho ucciso tutti Raga, tutti su Fortnite Magare no Vai, quittate la partita Quittate, quittate, raga, quittate No, dai, Kree, Kree Kree, Kree, Kree Kree, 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 Kree Kree, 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 Kree Kree, Kree, Kree Kree, Kree, Kree Kree, Kree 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 Kree